Mông anai, Jrai New Free, bơni, ta ƀă anih ta ƀă plơi, kiăng pơdah tơlơi yet lĕ, ruă ruê kơ tơlơi pơhing phrâo, grăp hrơi mông, mơi tui sem mă, hăng tơlơi pơdah. Brơi kơ ană ƀôn sang Dêga kơsem lăng kơ ƀuh tơlơi kơnuk kơna Yuan, hăng kơnuk kơna lŏn čar mơkŏn, rŏng lŏn čar Trung Quốc, laih dơ̆ng wơ̆t hăng lŏn čar Campuchia. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu djơ̆ mơ̆ tơlơi phrâo anai ñu lĕ tui abih bang bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hmâo tơlơi dưi, ƀu hmâo kơdŭn huĭ pô hlơi ôh. Tui čŏng Pháp, tui čŏng Mi, rĭm thŭn ñu ngă đĭ, pơdah đĭ, ñu yap hrơi hơ̆k mơak, Yuan pia hrơi lễ, ngày 30 tháng 4. Ngày giải phóng ñu yap. Anŭn tơlơi giải phóng ñu lĕ ñu tự xưng ñu lĕ tui pơdŏng pô dih pơdŏng pô anai, pô hĭ yua anai ră anai hiư̆m pă lĕ arăng mă guai ia ñu tui pơdơ̆ng lĕ. Laih dơ̆ng ñu pơkơdơ̆ng hă anai ñu rŭng mơai tăm ñu pơdăp hĭ kơ tơlơi ñu đom hnưh Trung Quốc. Laih ñu pơdăp hĭ kơ tơlơi Trung Quốc ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng laih, ký kết laih hăng sơkai pham mơdŏng, ký tơlơi guai ia. Anŭn tơlơi anai tôm klôm ta ƀuh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn ñu lĕ anai Việt Nam lên tiếng những diễn biến mới nhất ở Trung Quốc tại Biển Đông, Việt Nam. Nơi quan tâm đến tác động xuyên biên giới của Thụy Điển trên sông Mekong của Campuchia, lên tiếng bảo vệ dự án kênh đào do Trung Quốc hỗ trợ Việt Nam. Do Trung Quốc hỗ trợ như lĕ Việt Nam không đồng tình với những bình luận nhiều kích động lãnh đạo của Campuchia dự báo khủng hoảng. Yua mơsĕ anŭn ñu rŭng laih dơ̆ng hăng tơlơi pơdah, tơlơi arăng lên tiếng ƀôdah arăng pơdah kơ Campuchia kích động tơ ñu. Yua anŭn ñu iâu ƀơi anih, tơnao ia sông Mekong, ñu iâu ƀu anih kênh đào. Yua hơget lĕ ñu kiăng tơbiă mơ̆ng tơ ñu kah tui ngă. Tơdah ƀu tơbiă ƀu ñu anŭn arăng tơ ngă mă lĕ jing soh tơlơi phiăn tơ ñu. Anŭn ta ƀuh lăm lơ 7 blan 6 thŭn 2024 anai hiư̆m ƀuh, hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Ta ƀuh lĕ mơ̆ng thŭn anai lĕ răm sa thŭn anai lĕ ka ƀu abih anai mơ̆n lơ blan 6 đôč anai. Ñu rŭng lĕ mơ̆. Rŭng hơget, ñu rŭng ñu ƀu thâo nao băng ôh. Đưm đă ră hlâo ñu băng kơ Trung Quốc, laih dơ̆ng băng kơ Campuchia. Hă anai Campuchia lui raih ñu mơ̆, Trung Quốc lui raih ñu lĕ ñu kiăng băng ră anai. Yua anŭn ta ƀuh ră anai lĕ ñu ƀu thâo nao ngă, kơnơ̆ng ñu plư laih dơ̆ng hăng tơlơi pơƀuah kơ arăng đôč yơh. Yua anŭn yơh, ñu laĭ chuyên ngành kiểm tra khi tòa án xét xử, xử lý dự án tại các trung tâm đăng kiểm vào tháng 7, công an truy tìm công việc đang lên. Kơ tơlơi bruă arăng ñik ñak laih dơ̆ng tơpul hăng tơ ñu ngă bruă hiam laih ñu lĕ. Mơ̆ng anŭn lu thông tin arăng pơdah lĕ kơ anai lĕ đài anai lĕ sa hmâo đài VOA, ƀôdah đài Á Châu Tự Do, đài RFA, kơ tơlơi yet lĕ kơ bruă kơ ñu hmâo ñik ñak kơ arăng, samơ̆ ñu hơngah hĭ. Laih dơ̆ng ƀơi Biển Đông ñu pơdah mơ̆ kơ bruă Trung Quốc xâm chiếm đảo ƀăng tơ ñu. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng yet lĕ pơdah dơ̆ng hăng tơlơi brơi ih sem lăng tơlơi video wĕ wĕt wa ƀôn sang. Nam vào ngày 23 tháng 5 lặp lại phản đối những hoạt động của phía Trung Quốc tại Biển Đông, mà Hà Nội cho là vi phạm chủ quyền của Việt Nam tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Phó phát ngôn nhân Bộ Ngoại giao Việt Nam, ông Đoàn Khắc Việt, được báo giới dẫn lại quan điểm của Hà Nội về các diễn biến liên quan mới nhất tại Biển Đông. Đối với quy định mới mà Trung Quốc ban hành hôm 15 tháng 5 và bắt đầu có hiệu lực từ 15 tháng 6, cho phép hải cảnh của Bắc Kinh giam giữ 30 ngày, thậm chí đến 60 ngày trong trường hợp phức tạp, không qua xét xử người nước ngoài nào bị cho xâm phạm hoặc có hành vi hỗ trợ xâm phạm lãnh hải, vùng biển mà Hoa Lục tuyên bố chủ quyền. Phó phát ngôn nhân Đoàn Khắc Việt lặp lại quan điểm. Như đã nhiều lần khẳng định, Việt Nam có đầy đủ bằng chứng lịch sử cũng như cơ sở. Tơlơi anai lĕ jing arăng lĕ anai Yuan, pơhiăp Yuan ñu pia anai chuyến cô rích kơ laih, sui laih. Đu nanao yơh tơlơi bằng chứng. Pơ tơdah ñu đu nanao bằng chứng yua hơget lĕ. Ñu ƀu khĭn pơdah lĕ ƀơi Trung Quốc lĕ. Trung Quốc Tập Cận Bình nao pơ ñu, ñu nao pơ anih Trung Quốc mơ̆n. Samơ̆ ñu kơnơ̆ng ñu lên tiếng ƀôdah đấu tranh bằng tin nhắn ƀôdah bằng trang mạng đôč. Anŭn či ƀai thành công ñu. Tơdah ñu hmâo tơlơi dưi. Yua hơget ñu ƀu pơdah ôh kơ tơlơi hrăm ar ñu ƀơi anih Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng ñu iâu mặt đối mặt. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ kơnuk kơna Trung Quốc anai lĕ hăng Việt Nam. Việt Nam kơnơ̆ng ñu ƀlŏr, mơdĕč mơdar đôč, ñu ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh ñu pơhiăp. Laih dơ̆ng bruă ñu ƀu dưi ngă, ñu lĕ dưi, bruă ñu thâo ƀuh, ñu lĕ ñu ƀuh mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai lĕ arăng chỉ trích tơ ñu bruă anai lĕ ñu ƀu găl ôh, arăng ƀu thâo tlah kơđi kơ ñu. Grăp blan tăm yơh, ñu ƀuah kơ Trung Quốc, grăp thŭn ñu ƀuah Trung Quốc. Samơ̆ djơ̆ hrơi ñu iâu Trung Quốc, Trung Quốc iâu ñu, yua hơget ñu ƀu pơdah ôh ƀơi anŭn lĕ, dua boh lŏn čar lĕ. Pơ̆t lĕ đảng, đảng Trung Quốc, đảng Cộng sản ñu sa anai yơh. Yua hơget ñu ƀu pơdah ôh. Anŭn anai sơkai, lĕ anŭn ông Đoàn Khắc Việt anai lĕ, Bộ Ngoại giao Việt Nam anai, ñu pơdah ruă ruê kơ tơlơi guai ia laih dơ̆ng hmâo hrăm ar laih. Ƀu hmâo pô hlơi dưi gŏ săm mă ƀôdah ngă pô anai ngă pô adih. Yua Việt Nam hmâo tơlơi găl. Pơ tơdah hmâo tơlơi găl yua hơget lĕ ñu ƀu dưi pơdah ôh. Kơnơ̆ng tơdŏ Trung Quốc tơ mŭt tơma nanao. Trung Quốc dưi xâm chiếm, Trung Quốc dưi pơnah tàu tơ ñu. Trung Quốc dưi mă akan tơ ñu, Trung Quốc dưi mă krư̆ ană ƀôn sang ñu pô lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi ñu ƀlŏr kơ ñu pô. Anai sem lăng tơlơi video ạ. Sở pháp lý để khẳng định chủ quyền của mình đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, phù hợp với luật pháp quốc tế cũng như chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán đối với các vùng biển được xác lập phù hợp với Công ước của Liên Hiệp Quốc về luật biển UNCLOS 1982. Việt Nam luôn kiên quyết, kiên trì bảo vệ chủ quyền, quyền chủ quyền, quyền tài phán của Việt Nam tại các vùng biển cũng như lợi ích hợp pháp, chính đáng của công dân Việt Nam, phù hợp với Công ước của Liên Hiệp Quốc về luật biển năm 1982 và luật pháp của Việt Nam. Đối với tin mà phía Trung Quốc loan ngày 22 tháng 5 về việc Hải quân Trung Quốc đưa một tàu bệnh viện đến các thực thể thuộc quần đảo Hoàng Sa để kiểm tra sức khỏe, điều trị cho binh sĩ của họ tại đó, ông Đoàn Khắc Việt cũng lặp lại quan điểm Việt Nam kiên quyết phản đối mọi hoạt động liên quan. Jing ta ƀuh đảo anŭn lĕ anŭn Hoàng Sa Trường Sa lĕ hmâo Trung Quốc dŏ laih. Anŭn anai Trung Quốc tui ba nao ia drao, ƀôdah dram gơnam nao lăng ling kơhan ñu dŏ ƀơi anih Hoàng Sa Trường Sa. Pơ ñu lĕ đu tơlơi tui yua hơget lĕ Trung Quốc tơdŏ hlâo laih ñu dŏ ƀuah yua hơget ñu ƀu dưi pơgang lĕ. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Anŭn anai ta ƀuh ră anai ñu kơnơ̆ng pơđar ană ƀôn sang ñu pô đôč yơh. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ hiư̆m pă. Ác với dân, yua ƀing ñu anai. Ƀu hmâo tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang kơnơ̆ng thâo prai đôč. Huĭ kơ mơnuih ring gah. Mơnuih ring gah ƀu khĭn tơngư kŏ sa mơta tơgơ̆t ôh lŏn čar. Ƀu ñu prăp mĕt ling kơhan. Ling kơhan ñu lăm sa čô yua thŏng anŭn lŏ. Pă, djuai, pă tơpul. Bộ đội ƀơi anŭn mơ̆n, cơ động ƀơi anŭn mơ̆n, an ninh ƀơi anŭn mơ̆n. Lăm kiă sa čô, sa ră lăn ană ƀôn sang, ƀơ̆ng ană ƀôn sang. Ƀu yơh. Yua ƀơi anih Biển Đông, ƀơi biên giới, yua hơget ñu ƀu nao wê ôh, brơi Trung Quốc xâm chiếm, Trung Quốc mă lĕ, tơdah ñu mŭt lĕ tui lĕ. Anŭn yơh. Anai ta ƀuh tơlơi ƀlŏr kơ ñu. Anŭn tơlơi ƀlŏr kơ ñu anai lĕ, ta ƀuh mơ̆ng thŭn anai lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ñu či rai luč kơ ñu pô, ƀu hmâo pô hlơi tui djru kơ ñu pô. Anŭn ră anai tơlơi Hoàng Sa và Trường Sa anai lĕ, kơnơ̆ng ƀing čăt ngao đôč yơh tui mă. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu sĭ laih. Akŏ ču čôt ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng, hlăm ƀuăn sĭ laih, ký kết laih, hăng sơkai Tập Cận Bình. Hmâo ký laih, ơi yă ñu đưm dih, Phạm Văn Đồng hlâo ký laih. Mơ̆ng tơjăn ñu ký hlâo dih. Anŭn tơlơi tŭm klôm ta dŏ lăng ră anai, yua hơget lĕ Trung Quốc hăng Việt Nam, pơ ñu ƀu pơdah ôh, ƀu hrơi Việt Nam, ƀu hrơi Việt Nam Trung Quốc xâm chiếm, ƀu hrơi lên án Trung Quốc xâm chiếm, yua hơget ñu ƀu dưi blah ôh. Anŭn yơh. Anŭn ta ƀuh tơlơi gleh mơ̆n, kơ tơlơi ta ruai kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ kơnơ̆ng ñu lợi dụng mưu kế, kơ tơlơi prai kơ ană ƀôn sang. Tui hăng Trung Quốc lăng kơ Việt Nam hơnai lĕ ñu lĕ hiư̆m pă. Bắc Kinh thứ hai lĕ. Lŏn ala laih čroh noh, điện, laih jơlan, Trung Quốc sel yơh ngă. Mơ̆ng tur lŏn dih lĕ Việt Nam ñu sĭ kơ Trung Quốc laih. Anŭn ñu sĭ lĕ sĭ mơ̆ng tơlơi gơ̆m, tui ta ƀuh ƀu sĭt Tây Nguyên, tỉnh Lâm Đồng. Ñu sĭ lĕ mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n. Laih dơ̆ng tui hăng čroh noh, laih ană lŏn ala ană ƀôn sang Trung Quốc soh lĕ tuh Trung Quốc, lĕ điện đóm, quạt gió Trung Quốc soh đầu tư. Mơ̆ng anŭn ñu sĭ brơi kơ Trung Quốc sa lĕ čơ. Anŭn ñu truh pơ lŏn čar tơpơngư ta abih. Ñu sĭ kơ Trung Quốc mơ̆ blơi. Ră anai čang čê brơi ñu yă lăng. Samơ̆ arăng jao quyền tơlơi dưi kơ Trung Quốc ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi ƀrư̆ ƀrư̆ hiư̆m ƀơi lĕ cộng sản ñu hơdip. Ñu thâo khăp ană ƀôn sang mơ̆ hă. Laih dơ̆ng yua hơget ñu mă lŏn ala, ƀu djơ̆ ñu, ƀu djơ̆ mă lŏn ala ñu sĭ kơ Trung Quốc abih bang mă mơ̆ng Bắc truh pơ Nam. Trung Quốc soh tui blơi. Kuăt yŏ điện năng lượng mặt trời Trung Quốc mơ̆. Kuăt yŏ Trung Quốc mơ̆. Lŏn ala công ty anai công ty prŏng ñu kơ anih ta ƀuh. Đồng Nai, Bình Dương, lu công ty Trung Quốc ngă. Ih ƀuh yơh. Ka ƀu lĕ xưởng gỗ ñu anai. Ka ƀu lĕ xưởng máy, bộ máy, kra, ƀôdah Honda anai dih lăp răp Trung Quốc, công ty Trung Quốc sel đôč yơh. Việt Nam kơnơ̆ng anai phŭ đôč. Chủ ñu mơ̆ Trung Quốc chủ ñu, giám đốc ñu, ƀôdah sở mă bruă kơ ñu. Anŭn mĕt wa, ta ƀuh laih kơ tơlơi ră anai, tui Việt Nam anai lĕ ñu ƀu thâo nao ngă kơnơ̆ng ñu sĭ, ñu ƀu thâo pơgang, kiăng đĭ pơyar lŏn čar ñu pô. Anŭn anai tui wơ̆t đảng Cộng hòa ƀing dân hải ngoại lĕ tui rơngiao lĕ kiăng pơtlưh yap tăt tăm yơh. Samơ̆ mơ̆ng ñu ka ƀu hrơi ñu, laih dơ̆ng arăng tưp tiap ka ƀu tiap tiap. Ñu kiăng plih hĭ đảng ñu anŭn, laih brơi yua tơ ñu đảng Dân Chủ dơ̆ng tui djă bruă git gai kơ ană ƀôn sang. Anŭn hơnai tŭ rŭng nanao kơ Việt Nam hăng Trung Quốc anai lĕ tâo nao rai ƀơi anih Hoàng Sa Trường Sa. Ñu kơnơ̆ng ƀuah, ñu ƀu dưi hiăp čăm, ngă čăm ta kơ kơnơ̆ng ƀuah đôč, ih ƀuh yơh. Anai sem lăng, brơi ană plơi pla tơlăng. Mà vi phạm chủ quyền của Việt Nam với quần đảo Hoàng Sa. Việt Nam rất quan tâm đến các tác động xuyên biên giới và khả năng tích nước của những công trình thủy điện trên sông Mekong, vì đó là dòng sông chung biên giới chảy qua nhiều quốc gia, trong khi Việt Nam là nước hạ nguồn. Phó phát ngôn nhân Bộ Ngoại giao Anŭn yơh, ta ƀuh ră anai lĕ, sông Mekong anai lĕ, hiư̆m pă, kênh đào anai. Mŭt tơma hrŏm Việt Nam, pơ Trung Quốc hăng Việt Nam, laih ñu rŏh laih, pơ Campuchia dơ̆ng. Campuchia hơnai pơkơ̆t bruă ngă ƀu thông qua tơ ñu ôh, laih dơ̆ng ñu bang kơ Trung Quốc, Trung Quốc đầu tư kơ tơ ñu. Anŭn yơh hơnai Việt Nam ñu rŭng ai tăm yơh. Pơ tơdah ñu čăn hĭ sông Mekong anai ƀu brơi rŏh Việt Nam, hiư̆m pă Việt Nam, lŏn čar Việt Nam. Ñu hmâo tơlơi dưi tơ laih, hmâo tơlơi ană ƀôn sang tui hơdip tơlơi phi ƀơ̆ng tơ mơ̆. Yua dah ia sông Mekong lĕ tui mŭt pơ Việt Nam dih, laih wơ̆t Campuchia. Samơ̆ anai lĕ Trung Quốc tài trợ kơ Campuchia tui ngă kơ tơlơi anai lĕ ƀu hmâo liên quan kơ Việt Nam đuaĭ nơ̆p tŭ nơ̆ng mơnuă čar arăng pơdih čar anai lĕ tui mŭt lian ñu dih. Anŭn Trung Quốc lĕ hăng Việt Nam, Việt Nam lĕ hăng Campuchia ñu rŭng ai tăm yơh kơ tơlơi yua anih kơ ia sông Mekong. Ñu iâu sông kênh đào anai. Mŭt anih tỉnh Sông Riêng. Anŭn sem lăng, kơ lĕ. Cho Việt Nam Đoàn Khắc Việt cho biết như vừa nêu tại cuộc họp báo thường kỳ ở Hà Nội vào chiều 23 tháng 5, khi được hỏi về ý kiến cho rằng 14 đập thủy điện trên dòng chính sông Mekong, trong đó Trung Quốc xây 12 đập, có nguy cơ ảnh hưởng đến dòng chảy, cũng như làm giảm lượng trầm tích xuống vùng hạ lưu của sông, làm trầm trọng thêm tình trạng hạn mặn, sạt lở ở đồng bằng sông Cửu Long. Tình trạng hạn mặn và sạt lở ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long trong những năm gần đây được cho Mơ̆ng anai lĕ ta ƀuh yơh, kơ tơlơi ia sĭn mŭt tơma hăng ƀu hmâo sông Mekong anai rao mŭt anai hrŏm pit lĕ jing kơ anih sông Mekong anai lĕ. Ia ană ƀôn sang ƀu dưi hơdip, ƀu dưi ngă mơdê ôh, ƀuh yơh. Yua anŭn ñu rŭng. Pơ tơdah ñu rŭng lĕ ñu thâo yua hơget ñu ƀu pơgang ôh, ñu ƀu pơdah ôh, hiam klă ôh, hăng mơnuih lŏn čar Campuchia. Ka ƀu lĕ ñu hăng Trung Quốc lĕ ñu hil laih, pơ hăng Campuchia yua hiư̆m ƀai lĕ. Trung Quốc, Campuchia hơnai lĕ ƀu kiăng hmư̆ hiăp tơ ñu rŏng tar anai. Campuchia lĕ bang kơ Trung Quốc, laih đầu tư abih bang rơ̆p gơnam mơ̆ng Trung Quốc sel đôč. Mơsĕ anŭn mĕt wa ah, hăng mơi ruă ruê tơlơi anŭn tơlơi čun biă mơnit mông. Rơkâo khăp pap abih bang ƀing ih sem lăng mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng mơdah tơlơi Jrai New Free, ruă ruê kơnuk kơna Yuan, hăng kơnuk kơna Trung Quốc, laih dơ̆ng kơnuk kơna Campuchia, yua kơ tơlơi guai, laih dơ̆ng wơ̆t kơ tơlơi čroh hnoh ia sông Mekong. Anih kơ tơlơi ană ƀôn sang, hlâo run rê, tơlơi pui ƀơ̆ng. Jrai New Free mơčih tơlơi ruă ruê, bơni ră ƀă anih rơbâo plơi.